Wel, mae'n cyfnod i fel Llysgennad y Coleg Cymraeg yn pysu ddod i ben. Os yw'n licio cymryd y cyfle yma yn gyntaf i ddiolch y galon i Nia ac i Sara am eu cymoedd a'i arweiniad nhw gydol o flwyddyn. Mi nes i ymgeisio yn gyntaf i fod yn Llysgennad y Coleg Cymraeg, gan y mod yn angerddol iawn tuag at y Gymraeg ac am ei gweld yn parhau i ffynnu yma yn hardal ni. Ac un o'r nosweithiau sy'n aros yn y cof fwyaf i mi ydy y noson wnaethon ni gynnal efo cyw o ddysgwyr. Mi oedd i gweld eu hangerdd nhw a'i ymroddiad nhw i ddysgu Gymraeg wirioneddol yn ysbrydoledig. A nath o wneud i'n byd sylweddoli pa mor lwcus a baentedig ydw i o fedru siarad y Gymraeg fel iaith gyntaf yn hygil. Mi fyswn i wirioneddol yn argymell unrhyw un i ymgeisio i fod yn Llysgennad y Coleg Cymraeg, gan ei bod o yn brofiad wirioneddol wych. Profiad arall sy'n aros yn y co ydy profiad ges i yn rhan o diwrnod croeso ni i fel yn ôl o fod yn Llysgennad. A mi nath ni gynnal, a mi fuodd yna sesiwn ail-lein efo gwahanol Llysgennadon ar draws Cymru. A mi nath y ffaith i bod nhw'n synnu bod ni'n byw yn bywydad o gyfrwng y Gymraeg yn synnu fi pa mor lwcus a baentedig ydyn ni eto yn yr ardal o gael byw yn bywydad o gyfrwng y Gymraeg. A dwi'n edrych ymlaen yn fawr rhywbryd gobeithio yn y dyfodol agos i mynd allan eto a mewn rhyw gig Cymraeg gobeithio a cael joio dy gyfrwng y Gymraeg. Diolch.